Okay, sa nga pulo ket 3 minutos pasado alas 12, gagiyem kabsat. Mapatapatapo nga milyon nga dolyar ti balor di tinadadael gapu iti wildfire di Hawaii. Gagiyem ken kabsat kang donan di mawiken lanay kakabsat kay gagiyem. Kadwa na po kadagitay wenno det bilang di ti pimusay rumrumar apo ti 30 ket nemen nga bilang ti natay gapo apay laing nga po iti wildfire kadwa na po kaditi natay ket residente iti digiti na sa nga lugar babaen ti suffocation kalpasan nga maabutan da ano. Okay, idi dito gundaway adama na po iti linya tayo. Thank you very much manen kani Mr. Chris Palacio maki-update tayo apo gapo ta adu dili dumandanon nga adda digiti na sa pulandan digiti kabagyanda addan digiti nakapag kikita dan nagtitipon dan nga maddapay laing nga po digiti mas birbirok wenno saan pay nga nakapagkikita gagiyem ken kakabsat so agsubli po nga makainuman tayo ni Mr. Chris Palacio. Sir, naimbag nga rabiyo dita isla ti Hawaii, particular iti Maui, live ka manen iti damdamag ni Berdo. So, kumusta sir? After 24 hours kasi nakainuman da kami ni Dikalmanen, ado digiti dumandanon pala nga aging kakadagito ket adda pala digiti residente dita Maui, especially Lahaina nga birbiruken da digiti kapamilyada. Apo Palacio sir, good afternoon, good evening dita Hawaii. Kinapaisoanan natin agpaiso dagita nga damdamag talaga nga adupay lang ti mapuppukaw ken itatata madaman ti kasla retrieval operation da adun ti makitkita da nga natay. Natay at the 36 nga confirm yung ti rumrumor nga balita ket nasurok nga sa nga gasot. So Jim sa gasot hampay nga kumpirmado. Okay. So yung confirm is 36 heads, 36 nga katao digiti pimusay. What about digiti mapukpukaw adda kadibilang nga naiparwaren babaen ti gobyerno numano digiti mapukpukaw Apo Palacio? Ginggana ita ket awampay ti kasta nga numano ti bilang ti mapukpukaw ngem sigun iti warwara si tata nga damdamag ken ti kasta adu nga talaga ti mapukpukaw. Okay. Yung retrieval operation pakayo suswatan ti retrieval operation sir. Digiti na uram nga balay, iti taaw, yan digiti na stranded nga luglugan, nga digiti ket nairaman nga na uram. Iso amin yan sila iti luglugan, iti kalsada, balay. Talaga nga napagsardeng damot ti uraman ket itata iso nga talaga iti madama nga obra itati gobyerno. Okay. Adda ka didi kitay uswat ti gobyerno nga panakikoordinar di mapukpukaw ti kabagyan na tapno ti kasta ma-consolidate marami di listaan tapno rumwar ti official list numano di kitay talaga mapukpukaw Apo Palacio. Adda amin na kita ken ti Red Cross ket adda ti siguniti daw ket adda ti listaan dapat aginggana kadigitoy ket awampay ti talaga nga official numero. Okay. But ti Red Cross addan ti nagited no kadigiti kakabagyan da no sino digiti na pukpukaw. Okay. Okay. So kadagitoy yung retrieval operation sino agyususwat sir? Fire protection, police or adda digiti timulong from other state or other island nga imay dita Maui tapno tumulong da para ti retrieval operations. Kang runana digiti National Guard na-activate ti National Guard ken ti federal raman ti sabali nga county ti terong okay. Digiti mabirukan nya bangkay especially ti takdang digiti na uram nga balay digiti adda digiti isuswat da nga panaka test tapno ti kasta alis to pan nakabigbigda ket mai confirm kadigiti mapukpukaw ti nga kabagyan digiti residente dita Apo. Sa sigun iti news ken dagiti kasta nga rumrumor tata ket
arami din da amin nga pamuspusan tapno laing mabigbig digiti nga na uram wano masapulan da nga bangkay nga like I said aging gana ka digito awan pa iti kastada no sa sinno digito nga tattao ta ay kunakon umuna pa laing pakaamuan da digiti talagang kakapagyan da. Okay. Okay, based on investigation, Mr. Palacio, kasano nga na-trap ti tao iti uneg tilugan? Is it ilibas na, iyakar na di lugan na, but awanin di kiti pagnaan na, no di ket sabaten di apoy. Ganun ba? Kasi di pa iti pasamak, Mr. Palacio? Ya, tayo ko na, kaslat na po na di kalman, na siguro nakita yung what 20 video na mga impyerno. Asok, apoy, amin nga debris nga kaputi angin na gadon matultulit so amin na ganan tsaka mga saritaan nga talagang kasla impyerno ito lang makakas na sarita. Okay, Mr. Palacio, kunayo before nga napasamak ti wildfire nangato ti temperatura. Then, na-create ti apoy, binuyugan deta, di napigsa nga angin, gabutan dati sa balipay nga didigra, nga isot nang itunday, ti abot na kadagitay commercial establishment together with residential areas. Yung temperatura na ganun, base, ti kaadnam dita, tinumano atawinin, dito ti na-experience siya ti Maui, nga nabara, kababaraan, nga temperatura, Mr. Palacio? Kadaita nga aldaw talaga sa balit ti temperatura, sa balit ti panahon nga talaga. Almost 22 years kudtulen but dahil ito lang ti pasamak nga talaga napadasa. Adda manu nga aldawen, when manu nga bulan, manu nga lawasen nga maiki-experience ayo, tinapudot nga temperatura before nga mapasamak dito nga nasa nga uram, Mr. Palacio. Well, manipod summer when awanan ti summer dito ikat napudot mat kadayta nga aldaw nga talaga wenno nagrana ngamin dijay bagyo ko natay kumata hurricane nga napigsa ti angin so kadijay nga pasamak talaga nga anaganan sa Bali nga talaga ti panahon maten dito. Okay. Yung retrieval operation in line ka digitay mapukpukaw ada kadi inted ti gobyerno or digiti operatibas no kasano ti kabayag nga sa pulenda ti kasta ti bilang na more than 100 nga tattao nga mapukpukaw Apo Palacio? Awan ti bagbagada no kasano ti kabayag na but ti amok nga mapaspasamot tatangar aramedyan talaga nga unurunda amin nga establishment no amin nga pasted. At nulaing masigurado nga talaga nga awanin tinatrapo no at daman bangkay na stado. Okay. So yung mga establishment na naabutan dito adda dito reports nga adda na trap, adda na iba na pupok sa jay, then na uram. Apo Palacio. Well, sigun iti damag tata kasta ti rumwar but like I said, I want to confirm nga talagang nung manu no ana nga talaga no adudang talaga no adda. Okay. Yung business sector dita ada kadiri kita nag-recap or totally nga nagsiran gaputi pa nakauram na or nairaman meron ng ganon ada kakasjayan kadiri establishment to Apo Palacio. Well, iti lahay na mismo nga nakapasamakan dahil ang wildfire talagang totally closed. Okay. But ijay asidag ti evacuation center, ijay naramit ka nga evacuation center nga hotel. At digiti store, iso ti nga naapektaran, so iso dati nakalupan.
Okay, okay. Ada di kita news nga, ada di kita pagtrabahuan dita, especially hotels, nga i-providean dati pag naedan di kita empleyado da nga nauraman na tapno makapagtrabaho da. Is that true? Agpaiso deta, Apo Palacio? Well, agpay so dahil may raman karaman dagiti naganak kanya at dada iti hotel nga pagububraan na ket hotel bigat natawaga kita ket kunan ni mother ko nga pinagubrada ita tapno laing at least tumulong damat iti kadagiti evacuees ken dagiti turista nga dapay laing natrap. Okay. So yung parang stay in na da ijay hotelen ag trabaho da then doon na rin sila titira. Ijay meten ti pagyananda pag naidanda Apo Palacio. Pudno data karo. Yeah. Okay. What about yung rehabilitation di kita pagtaengan? Kumusta ti damag? Especially kada kayo nga nauraman amok may saka ka din nauraman Mr. Palacio. Ada ka din report from the insurance nga di kita sumangpet dita nga mabalin nga mang reconstruct, mang rehabilitate or mang sukat mamimpinsan. Kada kita nga pagtaengan nga nauram, sir. Well, aging gana kada gitoy ket there is still gathering information, something like that. Talaga ti insurance ket matapos mat nga i-file me kat mismo nga siya nga kunti bakit ko tatay nakasarita mi timawag kami iti PIMA ito di federal ket naikarida mat nga talaga nga adatulong data ti dimi amono kasano ken kaano aging gana kadagitoy ket anaganan they're still gathering information that they pinag-file me ti insurance. Okay. Kayat yung kadi nga sa wen niya, parang hindi 100% nga sukatan ni insurance firm digitay pagtaingan nga na uram. Data pa lang ti masigurado nga sumbatan mo 100% nga sukatan da but inkarida mat nga talagang tumulong. Okay. Di ba yung sa premium ni insurance naka-note sa jay no kasarot gatad nga maawat mo once nga mapasamak tikas di pagtainga maawat tikas jay premium or kontrata apo adda but like I said sabasabali nga insurance sabasabali ti policy na so like I said hangko nga may pagano anya ti sa policy ti tumunggal may tanga insurance. Okay. What about the government? Gobyerno ti Maui and together with the national government in Estados Unidos, ada ka din kita nakadanon kada kayo nga kasla tulong Apo Palacio? Well, aging gana kada gitoy mostly dagiti evacuees talaga nga hangag sardeng titulong. Okay. Gaputa daat ito'y antikasisin ko damot pa lang natulong digiti kakabagyak awam pa iti nakaslang naawat ko mat sa ti federal wano ti state ti gobyerno but tay ko na akon adun ti inkarida nga talaga nga tumulong da ket kastak pa dito sa uni governor mi dito itatay nga talagang emotional nga aramidin da amin nga tatnon matulungan da kami nga dapat ka. Okay. Ada ka din dito rumor nga reports dito ada dito national officials especially President Joe Biden, the Vice President, senators nga mabalin nga may mangkita ti estado yo sitwasyon nyo idagdama ada dito kasdayan sir. Aging awampay ti nadapat ti presidente kan vice kan senador but ti governor mi dito kan senador mi dito is anhenda at ni governor mi tatayen kastan so okay sir. Yes sir. Okay, thank you very much once again Mr. Chris Palacio itindad magundaway nga maka-update kami. So as of this time 36 ti confirm nga natayen na Mr. Palacio. Confirm, data ti confirm. But lumabas iti balita nga more than 100.
Okay, so expected nga umato pa J36 gapo iti agtultuloy nga retrieval operations. Agpay sa data ka, Robert. Okay, sir, once again, thank you very much. God bless. And kadanggay na kami, agkarkararag para iti alisto nga recovery, panag-recovery, ti lugar, kang runaan na digiti umili nga kas kada kayo. Okay, thank you very much once again, Mr. Chris Palacio. Gyaman akmet kada kayo amin ka Robert, ti karkararag yung kang runaan na iti sibubuong lahay na Maui.